Паян Чӑваш Енӗн тӗп хулинче регионсем экономика ӳсӗмӗн ҫӗнӗ чиккисем саккӑрмӗш экономика форумӗ ӗҫлеме тытӑнчӗ. Ытти ҫулсемпе танлаштарсан кӑҫалхи мероприяти тематикӑпа уйрӑлса тӑрать. Вӑл кризис тапхӑрӗнче экономикӑна епле аталантармаллипе ҫыхӑннӑ. Форум пленарлӑ ларупа уҫӑлчӗ. Хӑнасен шутӗнче Федераци Канашӗн комитет председателӗ Константин Косачев, Раҫҫей экономика министрӗн ҫумӗ Олег Фомичев, Беларуҫ Республикин промышленноҫ министрӗ Виталий Вовк. Ҫавӑн пекех кӑҫал Турци, Япони, Итали, Израиль, Беларуҫ, Аслӑ Британи тата ытти ют ҫӗршыв эксперчӗсем килнӗ. Ҫакӑ форум ҫулран-ҫул аталаннине, унӑн сумӗ ӳснине кӑтартать. Чӑваш Ен – уҫӑ регион. Республикӑра инженери, телекоммуникаци тата транспорт инфратытӑмӗ ҫулсерен аталанать. Инвестици хывма та меллӗ. Ҫакна рейтинг ҫирӗплетсе пачӗ, терӗ Михаил Игнатьев хӑнасене ӗҫлӗ тӗлпулусене ӑнӑҫлӑ ирттерме сунса. Экспертсем экономикӑн паянхи кӑткӑс ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Тухса калаҫакансен пӗтӗмлетӗвӗпе Раҫҫей экономикине аталантарас тесен экспорта ӳстермелле, инновацисене пурнӑҫа кӗртмелле, патшалӑх пулӑшӑвне пахалӑхлӑрах тумалла, бизнес налукне чакармалла. Экспертсен шухӑшӗпе Чӑваш Енре ҫак ҫул ҫине тӑнӑ ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех форум вӑхӑтӗнче РА эксперчӗ Дмитрий Гришанков Чӑваш Республикин кредит рейтингне ҫирӗплетекен документа пачӗ. Чӑваш Республикипе Беларуҫ суту-илӳ, ӑслӑлӑхпа техника тата культура тӗлӗшӗнчен пӗрле ӗҫлеме калаҫса татӑлса протокол алӑ пусрӗҫ. Ҫавӑн пекех вырӑс тата турккӑ предпринимателӗсем Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗпе тачӑ ҫыхӑнура вӑй хума килӗшӳ турӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Александр Петров.